Jeba ong·bo da·o cha·mantokahakon manderang. Kusi ong·ahakon cha·maniming gitrangkoba knaiming. Mitela, chairperson. Mande ra·ako man·a kragipa an·chingni 54 Mahendraganj constituency-ni NPP-ni candidate ong·na sienggipa Sanjay A Sangma, jean angni adatang dal·gipaba ong·achim. Mande ra·ako man·a kragipa Senpot B Marak, NPP State Unit-ni Working President. Mande ra·ako man·a kragipa Members of District Council, Garo Hills Autonomous District Council-ni member-rang, Sri Marak, Boldamgreni MDC, Akhtar Ali, Zikzakni MDC, aro Lenikar Sangma, Nogalparani MDC, dingtang dingtang an·chingni party-na ka·sae party-o donge kam ka·gipa manderang, anga sakantikon bimingde mingatna man·jawaha. Indiba da·alo na·song sakantikon mande ra·e na·songna salamko on·a. Ia na·simang baksa anga da·alo ia salo ong·na man·e namen kusi ong·a. Aro skanggipa angni namgipa salamko on·chengna ska. সবাইকে নমস্কার ও সালাম আলাইকুম। Ia salni bako anga na·simang baksa ong·na namen katchabea. Ia ma·giparangni meeting-ko ong·atanio anga dingtangmancha an·chingni Mahendraganjni candidate Sanjay A Sangmako aro Mahendraganjni NPP-ni Women's Unit-rangko congratulate ka·na ska. Maina ian skanggiparangoni ma·giparangni meeting dal·batgipako ong·ataniko nikenga ine anga ma·sina man·a. Uni gimin anga dingtangmancha bisongko skanggipa mitelchengna ska. An·ching ma·giparang noktangko nirikgipasan ong·aija. Indiba pagiparang baksan apsan an·ching songsaroba nambatroroani, silroroaniko bak ra·pagipa ong·a ine anga bebe ra·a. An·ching Meghalayani ma·giparang namen rasong gnanggipaba ong·a. Maina an·ching ma·gipani ma·chongko ra·e aro ma·gipani noktangko rakkigipa ong·ani gimin me·chik mandeko namen Meghalayao mande ra·ani donga. Ia ong·genchimoba an·ching da·alo nikna man·enga. Politics-o iako name dake dakronga ong·ja. Indiba an·ching ma·giparang politics-oba jegita noktango apsan dake ku·monga, uandake an·ching da·alo noktango ku·gimonga gita dake politics-oba ku·monggenchim ong·a ong·ode, baita an·chingni songsaro nambatani ong·gen ine anga bebe ra·a. Uni gimin indakgipa ma·gipa dolni aro me·chikmarangni meeting-ko ong·ataniko ku·mongani aro politics-oba ku·mongani donggenchim ong·a ong·ode an·ching ma·giparangna nambatroroani cholrang ong·gen ine anga bebe ra·a. An·ching ma·giparang hai an·ching uni gimin ku·mongna aro ku·mongani bilko an·ching ia politics-oba mesokna. Dingtangmancha anga angni adatang Sanjay A Sangma, jean na·songni candidate-ba ong·engachim, uni gimin on·titi talataniko on·na ska. Ua angni dal·batgipa adatangrangoni saksa ong·a. Aro ua chononin angni pagipana dakchakaniko noktangko aldu mittangna dakchakaniko on·na ine ua poraiani cholrangko gale an·tang angni pagipana dakchakaniko on·aha. Uni gimin uko anga bilongen mande ra·a. Aro ua Boldamgre songon atchigipa ong·e mande skana dakchakna gisik donge aro manderangni janggi tangani cholko tang·doatani skani gisik dongani gimin politics-o bak ra·genchim ong·ode namgenkon ine chanchie ua da·o ia re·mikkanganio iako miksonge ino da·o re·enga. Uni gimin an·ching una namen katchana aro kusi ong·bena nanga. Maina an·tang ua songo noko donge ma·sie, sakantikon ma·sie name kam ka·na man·gen ine anga bebe ra·a. Anga saksa politician-ni jikgipa ong·genchimoba, aro Chief Minister-ni jikgipa ong·genchim ong·oba manderangni neng·nikaniko anga ma·sichaka. Aro a·dokna aro a·dokni manderangni nambate janggi tanganiko on·na gita dakchakanirangko on·na ine miksonge chinga ia party-koba kulie, nambata gadangrangko manderangna on·na man·genchim ong·a ong·ode, nambatani an·ching sakantinan dakchakani ong·gen ine anga chanchie, angni segipaba politics-o napaha. An·chingni dilgipa Conrad K Sangma saksa mangkime kamko ka·gipasan ong·aija, indiba Meghalaya a·dokko a·songko nambatsranggiparangoni ge·sa ong·atna nanga ine ua miksongani donga. Aro ua ia miksonganiko ra·e bang·a namgipa program-rangko an·chingni songni nokni manderangna bisongna dakchakani ong·genchim ong·a ong·ode nambatgenchim ine chanchie ua bang·a program-rangko a·bachengataha. Uandake ua an·ching nikna man·enga da·o Focus aro Focus Plus-ba ia government-ni flagship program-rang ong·achim. Focus Plus-o an·ching nikna man·a, nokantini ma·gipa sakprakna uamang tangka 5000 dake sualaniko dakenga. Iara an·ching ma·giparangba inon bang·e bak ra·paenga aro pagiparangsan ong·ja, ma·giparangnaba namgni ong·enga. Maina ma·gipa sakantian, nokangni ma·gipa sakantian iano ia benefit-rangko man·e an·tangtangni janggi tangani cholrangko dake ra·pachina ine ong·atako man·aha. Chingni NPP political dol songsalo manderangna nambata janggi tanganiko on·na gita ia program-ko jako ra·angkuna miksongenga aro songantion ia program-o bang·bata ma·giparangan bakko ra·enga. Bilsi 4 aro 5ni, ia bilsi 4 aro 5ni gisepo NPP-ni sorkariko dakengon da·o a·dokna dal·dalgipa project-rangko ra·gate on·na man·aha. Aro iani example-ara mejal sal mangmango PA Sangma Sports Complex-ko chinga Turao inaugurate ka·aha. Aro ia complex-ni baksako matchote, da·alo an·ching dal·batsranggipa, North East-o dal·batsranggipa sports complex-ni aganoba mamung gualani dongjawa. Ian an·chingni chadamberangna, an·chingni youth-rangna, an·chingni sakanti da·o dal·drobaenggipa bi·sarangna mikkangchina nambatgipa ong·gen ine anga bebe ra·a. Ian 130 crores-ni project ong·achim aro dal·gipa project-rangoni ge·sa ong·a. Ia dal·dalbegipa project-rangko kamko ka·na bilongen altuja aro neng·ginaniko bang·e man·a. Indiba ia dal·dalgipa project-rangko an·ching Garo Hills-oba, Meghalaya-oba on·na nanga. Iako niksamsoe an·chingni Chief Minister ian dakgipa dal·dalgipa project-rangko ra·bani kamko da·o ka·engon an·ching una bilko rakbate aro bang·bate on·na nangenga. Uni gimin da·sio agananggimin gita an·chingni Working President namen talataha, maikai an·ching NPP sorkariko rikna single majority on·nade saksan dake ge·san dake ku·mongna nanggen. Aro bang·bata an·ching MLA-rangkosa watatgenchim ong·a ong·ode, unosa ge·san sorkariko rikna man·gen. NPP-ni balbarang Khasi Hills-oba, Jaintia Hills-oba namen tangdoenga aro uachi pak an·ching bang·bate MLA-rangko man·na ka·dongenga. Uni gimin an·ching Garo Hills-ni manderangba ja·man chakjana aro je party-on an·ching atchiatachim ia National People's Party-na an·ching bilko on·genchim ong·a ong·ode, an·chingni songsoroba an·ching bang·bata nambata development-rangko ra·bana man·gen aro iako miksongesa an·ching sakantian niksamsoe an·ching ku·cholsan ong·e hai an·ching NPP-na vote-ko on·na ine ku·monganiko aro anga na·simang sakantikon da·alo mol·molna sika. Uni gimin anga bang·e somoirangko ra·jawaha. Anga ka·donga na·simang sakantian da·alo ino na·simang sakantikon anga nikna man·e bilongen kusi ong·a. Aro ma·giparang ong·e an·ching hai ku·monganiko dakna, an·chingba politics-o apsan bakko ra·pana ine anga na·simangming sakantian changsatai ku·monganiko on·na sika. Aro ia bako na·songna da·o skanggipa katchan gapgipa Christmas-ni aro bilsi gitalni salamkoba on·samsoe. an·chingni a·dokko an·ching namgipa aro silgipa Meghalaya a·dokko Nokgipa Isol bang·bee patiangkuchina ine anga aganenga. Aro da·alo na·simang sakantikon anga mitele angni ia agananiko ianon dontongna sika. Na·simang sakantinan Isol patichina aro NPP, National People Party tangbangchina. Pilakkon mitela. Video-ko namnikgenchimode like, share ka·na gita gualpanabe aro gital mande ong·genchimode channel-ko subscribe ka·bo dingtang dingtang video-ni update-rangko man·sona gita. Unagriba nang·o update news-rangko watna gita sikgenchim ong·ode screen-o anga angni WhatsApp number-ko on·atenga, uanona na·song sakantin watatna gita man·gen. Unagriba nang·ni YouTube channel-o maiba problem-rang ong·genchim ong·ode na·song sakantin contact ka·na gitaba man·aigen, je dakgipa problem-ni giminba.